Haray ko honno maaketeɗon? Ko Alpha Alim Diallo, général syndicat de transport de Télimélé. Monsieur Alpha Alim Diallo, syndicat transporteur Télimélé, accident molnaaɗo waɗi e ɗee balɗe ɗoo, haray ko honɗum faamuɗon e ɗum, ko honno ɗum feƴƴiri? Bon, accident waɗɗo on ka e ɗee balɗe on, oto ngal ko Santu iwri. Ngal ƴetti yimɓe hakkunde ka laawol ɗo haa ngal waɗi accident ɗon. Eywa, ngal waɗi accident ɗon, ɓe lelani men minen syndicat on, mi ɗaɓɓiri otooji jowi. Yahangol koorji ɗin, ɓe faati ɓen ko différents sous-préfetji ɗi wondi. Ɓe ɗaɓɓiri otooji jowi, min yehi kadi ɓe soopiti ton, e Kubiya, vraiment ɓe walliti, gendarmerie on e syndicat on walliti men très bien. Min heɓi feere no min addira fureeji ɗin. Fureeji ɗin kadi, woɓɓe ɓen ko Senta, koorji tati ko Senta. Bon, gooto Kaaba, tato kadi Santu. Bon, ɗiɗo Télimélé ɗo. Fof mum ko ɗum woni koorji 10. Jooni noon syndicat on kadi ndaari tawi haray be mi waɗa délégation ji hakkunde ɗon dans les sous-préfectures, no sadakaaji ɗin no woowiri noon. Mi waɗi contribution ji. Tawi ɓay moyen ji ɗin on tigi nata alaa, kono yer ko mari feere ko mi wallitori ɗum, mi yehi min tawi bolondaaji ɗin, mi hiwrondiri e maɓɓe, mi yurmindiri e maɓɓe, mi yurmondiri vraiment, min yewti, min okkondiri jokkere enɗan. Hay si tawi kaalisi si no woodi ma si alaa, kono ko jokkere enɗan on waawata hikkaade yeeso. Toujours, pression ɗo kadi, onon kadi toujours ɗon noddude men, lanndoo men, kono no feƴƴirta toon, kono ɓay réseau ji ɗin alaa, en alaa e humpondirde, ko ɗum haɗi humpondiren enen kadi, parce que réseau on kabita toon. Donc, hanki min jokkondiri haa fof surra, min natti mo kala gooto, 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 otooje ɗe fof min naɓi ɓe fof. Natti min jippini Senta tato, min jippini gooto Kaaba, min addi ɓe ɓen Télimélé ɗo, ɓe kadi min sennditi ɓe ɓen, min naɓi ɓe Santu. Bon, délégation e responsable en Santu kadi wallitii men toon, hanki surra. Hannde meɗen arde min yiitida kadi, min annda kadi, min ɗaɓɓa otooje goo kadi, parce que bagage maɓɓe on no Kubiya. Bon, on bagage kadi ko yahanteeɗo. Donc, janngo hari meɗen propose min ƴetta ɗo oto kadi, min yaha min ƴetta bagage on, min adda haa ka syndicat. Syndicat on nodda famille ɓeya on, min jonnitira ɓe bagage maɓɓe on gooto gooto. Parce que bagage on kadi jonnitirtaake kadi hara min ƴettaali, min identifiaali ko hombo min jonta bagage ɗin. Parce que nder bagage ɗi téléphone no toon, piiji wonɗi important no toon. Hara no sattani min jontugol bagage ɗin, min anndaali ko hombo e hombo. Min ƴettay numéro téléphone makko e innde makko. Min ƴetta, min jonnitira ɓe gooto gooto. Ƴedde Kamba yaha haa Télimélé ɗo haa Santu. Donc, hara fewndo ni ko on eɓɓoore ɗon min woni fewndo ɗo. Monsieur Jafar, haray on holli ɗo yimɓe 10 feƴƴi e nder ɓen, yon waawi sifanaade en ɗo ko duhiiɓe njelo e suddiiɓe njelo, ka on saltinaade? Tigi tigi haray suddiiɓe ɓen no toon, kono ko duhiiɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Parce que wano Senta ko worɓe ɗiɗo, Kaaba ko jiwo gooto. Bon, Télimélé ka saare ga ko jiwɓe tato. Bon, wano Santu to, ɗon ko worɓe tun, ɗon kadi ko tato. Donc, wano non ɓe ndete, kono ko duhiiɓe ɓen ɓuri feƴƴi, ɓuri ɗumannaade. E ɓuri ɗuuɗude e accident o. Parce que wano Senta ɗo ko arnooɓe jokkere enɗan faatunde, kamɓe ɗiɗo ƴetti place, ko kamɓe ɗiɗo waɗi accident on, kamɓe ɗiɗo kadi artirde Senta. Donc, haray mouvement on ko haa fewndo taw men ari. Haray e nder ɗum no woodi barmuɓe ɓen ɗon kadi, ko honno sikkori? Barmuɓe ɓen no Conakry. Parce que wano goɗɗo gon ton on non ko koyngal mum heɓi. Parce que nder accident on, gooto mayno on non ko ka accident ngal oto deuxième wal, on non ko ton woniri. Donc renseignement Conakry on kadi meɗen noddindirde maɓɓe toujours, mais waawa annde kono to vraiment Conakry on, on ɗon mo koyngal mum on heɓi on ɗon kadi vraiment no jaasude. Ko ɗum ɓe humpiti jooni. Hannde onon syndicat, onon chauffeur Télimélé e jamaa Télimélé fof, yon sokolini moƴƴa. Ko honno gare routière o fewndorɗon ɗo fewndo on? Hannde ni gare routière on e chauffeur ɓen fof miɗen jooɗii. Chauffeur ɓen fof immi, waɗi jokkere enɗan, mo bee waɗi yer ko mari feere. Hay fewndo ɗo ni, hakken ko yurmende woni e maɓɓe. Hay otooje ɗen jaɓaali voyageude hannde. Ɗon ɗo ni seede mum hino otooje ɗen. Mo bee no ƴetti yurmende, waɗi yer ko mari feere kon. Contribuer yer ko mari feere kon. Kono si tawii hara yurmende sugu ɗum waɗi, ɓe taway que vraiment hay voyage ɗi no satti, e no ɗi yahira. Donc, ko ɗum waɗi otooje ɗen fof fewndo hay gooto jaɓaali voyageude. Laabi Pita ga, yahooɓe ɓen fof moodi, hannde ɓe gaari are ko ɗum ɗon ɓen kippi. Haray si feƴƴi ɗon, ko honɗum non holloton chauffeur ɓe ɓen ka hetti ɗon? Donc, chauffeur ɓen kadi souvent, ɓay syndicat ji ɗin ko gooti, syndicat Conakry, Télimélé, Gaawal, Pita, Labbe fof ko syndicat ji gooti. Koko min ɓeydata ɓay miɗen wolde toujours, ko honɗum taw problème oto, ko excès de vitesse e défaut frein. Parce que so a wonay taw syndicat ji, a wonay chauffeur jo annduɗo sariya, ko ɗum sariya transport on wi si wona syndicat ji. Kono difficulté ji ɗi no woodi, laawi ɗi no kaani. E nokkeeli goo no ton, a tawi woɓɓe goo ton hara no habbi oto 2 jours, hara ɗum ɓe na débrouiller en ɗo. Parce que ɓe ina fii wengugol. Parce que min wolana chauffeur ɓe toujours, ko porte bagage ina na porte personne. Ka porte bagage ko bagage watte ton. Kono toujours, ɓe na wo si hunde manki hara nde saɗi. Donc, ko ɗum woni addude inugol fii waɗ wano porte bagage, ma wano ɗin piiji. Donc, haray toujours meɗen jokki ɓay menen mi wondi e chauffeur ɓen ɗo, min ɓurta wolande ɓe kadi fayi, toujours excès de vitesse, défaut frein, surcharge. Piiji ko tawete on ti condamné on ti kon ko on ti waɗoɗi. Donc, ɗum fadi hara men jokki. Monsieur Baye Fall, ko onon woni chef de ligne ka gare routière Télimélé ɗo. Onon kadi haray o accident ko honno faamirɗon o maa ko honno fewndoɗon fewndo saa'i ɗo? Ɗo alaa, min ɗuuɗataa ko min wolta ɗo, ko général maaki ɗo kon, ko ɗum min faami. Ko non ɓay accident o waɗi, ɓe noddi min ɗo. Min ƴetti précaution ji amen, min ƴetti ɗo otooji joyi. Min yahani koorji ɗi, lutti toon bagage maɓɓe on. Haray kon ɗo, e saa'i ka tawɗo min ɗo, ko programme no min yayrana ɗin bagage ji kadi min on. Haray ko honno no moral mon on fewndori, onon chauffeur ɓen e chef de ligne syndicat fof? Moral on ɗo, yurmende nden ko men fof woni senndude. Na mayraaɓe ɓen tun, famille ji ɗin, ko menen chauffeur ɓen d'abord, ba ko menen e koy pay koy may koy ɓuri wowtondirde e ɗi marmawɓe. Ko menen ɓe ɓurata yurmude. E nder on nde yurmende ko woni hannde ñalla. Haray ko honɗum holloton jamaa Télimélé on fof? Haray ko waɗi ɗo ko jamaa Télimélé on fof waɗani. Hara meɗen torii fof yo muñño yarlo. Yo Allah e diine laaɓi. Toro Allah yo yaafo feƴƴinɓe ɓen, yaafo en. Bon, mi yiltito seeɗa, wano, so on anndi ko honɗum cause o accident. O accident, vraiment, explication waawaali waɗde tigi tigi ko honɗum cause accident on. Pourquoi? Parce que chauffeur jo inna ɗo wuurɗo ni, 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 kanko mo ko lattano wata wolde. Chauffeur ɓen ɗiɗo non ko kamɓe waawayno explique ɗum effectivement ko honɗum cause accident. Mais menen ɗo, min wawa, parce que min nodda min Allah. On peut rien expliquer dans ça. Bon, wano explication ji maɓɓe ɗin ton, ko troisième position ɗuuɗata waɗde accident ji ɗin. Parce que oya double gol, oya hari mo 505 on, engage ko troisième position ɓe woni. Mo Mitsubishi on no double de goɗɗo. Donc, e nder doublage on ka, on ɓe waɗi troisième position. Troisième position, ɓe ari. Hombo ari troisième position? Ko Mitsubishi on ari koñi oya. Bon, parce que ko on ɗon wonno e double de. Parce que wonɗo e double de toujours, hara ko on ɗon woni. So si poursuivi mo waɗa troisième position, hara ɗon no woni yaandu ko normal. Kono kala ka woni troisième position wo haray, ɗin ɗo double on kala ka yalti ɗon haray, toujours duwa ka double de ka woni wo ka woni. Ko ɗum ɓen tan discote e discote ɗin no woni position ji ka double te. Mais kamɓe wata wonde ɗon wonɗo dow, renta wonɗo ley. Dow no towi, ley no jippi. Donc, pour lui, hara goto ala e arde. Donc, on, troisième position cause accident.